Şehîd Ziyad namire! Namire, namire, Şehîd Ziyad namire! Bijî berxwedana Şêx Meqsûd! Bijî berxwedana Şêx Meqsûd! Bijî berxwedana Asayîş! Bijî berxwedana Asayîş! Şehîd namire! Şehîd namire! Şehîd namire! Şehîd namire! Çep nexe, rast nexe, asayîş agir nexe! Çep nexe, rast nexe, asayîş agir nexe! Çep nexe, rast nexe, Esedê agir nexe! Çep nexe, rast nexe, asayîş agir nexe! Faşîst Colanî! Faşîst Colanî! Terorîst Colanî! Terorîst Colanî! Erdroz Colanî! Erdroz Colanî! Colanî! Mirovên wan her tim rawestin bi dilê xwe bêxewa dest bi destan rabin. Silav û hezar silav bi navê hemû gelê Qamişlo, bi navê hemû netewe, bi navê hemû pêkhatiye ji bo berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, ji bo qehremaniya wî gelî, ji bo berxwedaniya wî gelî, ji bo tekoşîna wî gelî gi ji destpêka şoreşê û heta roja îro li ber xwe didin. Ne tenê ev şeş roj Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li ber xwe dide. Ev 14 sal dorpêçkirî, çembereke de asêkirî, lê dîsî jî bi berxwedana xwe, bi tekoşîna xwe, bi israrkirina felsefa proja netewa demokrat di hundirê her du taxa de di Eşrefiye û Şêx Meqsûd li ber xwe didin. Lê dîsî em dibêjin eyb û şerm e, şermekî mezin e ji bo tevahî dewletê navnetewî, ji bo hemû komple navnetewî ku îro li ser her du taxê me hatin çêkirin. Çawa di dewletê mezin û hevalbendê we û dewletê Ereba biwarê êrîşî ser du taxa kirin. Berxwedaniya ku di wir de hat kirin, em her dibêjin heval Ziyad, tu û hemû şehîdê ku di wir de çalakiyê fidaî kirin, em dibêjin we di hundirê dîrokê de we tarîx bi tîpê zêrîn da nivîsandin û her em dibêjin bi berxwedaniya ku em bi şehadeta we, bi çalakiyê we, bi fidekariya ku îro we di wir de çalakiyê fidaî pêk anîn, her di şoreşê dinyayê de wê derkevin û li ser vê berxwedaniyê, li ser vê qehremaniyê wê destane werin nivîsandin. Ey hêja û bi rûmet, ey miletê qehreman, ey miletê ji niva dîrokê dinivîsînê, ey miletê berxwedanbêr, Îtîfaqiya Lozan ê çekê sêrgûyê dîrokê. Miletekî nû dixwaze jiyan bike. Ji ber wê li ber xwe da di şexsê Şehîd Ziyad Heleb de em îro li vê derê top bîne, em dibêjin ev mileta ji Efrînê de û heya Dêrikê li pişt berxwedaniya we ye. Xwîna we ê bibe avakirina Kurdistanekî nû, ê bibe xwedî projakî aştî û civakekî demokras. Sûriye em ê bi rêve bibin. Sûriye em ê bikin Sûriyekî federal. Em ê bikin Sûriyekî nemerkezî, xesp-ul-enî î nerazî. Ve ji ber wê siyaseta bi qirêj hir û li ser gelê me di Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de meşî. اليوم الشعب الكردي في سنندج. إلى أمد إلى قلعة الصمود شيخ مقصود. نحن موجودون سواء أراد الجولاني أو لم يرد، سوف نكون رقما قياديا في هذه المنطقة. المنطقة منطقتنا، البلد بلدنا، نحن الأكراد موجودين سواء أرادوا أو لم يريدوا. شيخ مقصود القلعة، شيخ مقصود النضال، زياد الذي استشهد أمس في شيخ مقصود كان رقما صعبا، كان رقما صعبا، استشهد فيه هو ورفاقه يقاتلون الجماعات الإرهابية الموجودة هناك. الجماعات الإرهابية جماعة الجولاني وهيئة تحرير الشام، هم ادعوا أن الشام لهم إلى يوم القيامة، ونحن نقول كردستان لنا إلى يوم القيامة، إلى يوم القيامة، راد من راد وشاء من شاء. أبطال الأسايش لم تكن قسد موجودة، لو كانت قسد موجودة لما كان الذي كان. العدد كان 300 عنصر من عناصر الأسايش مقابل 80 دبابة وحوالي 5000 مقاتل كلهم من القاعدة التي حاربتنا في كل مكان ولا زالت تحاربنا. Şekh Maqsud.